Dalam kegiatan reses masa sidang 3 tahun 2025, anggota DPRD Banjarmasin Jainal Hakim menyerap berbagai aspirasi warga di Dapil Banjarmasin Utara di Kompleks Herlina Perkasa Blok Mutiara 7 RT 59 Banjarmasin Utara jelang kemarin Rabu 8 Oktober 2025. Salah satu nang paling banyak disuarakan adalah masalah banyu barasih nang kada kunjung lancar. Dalam kegiatan reses masa sidang 3 tahun 2025, anggota DPRD Banjarmasin, Zainal Hakim, menyerap berbagai aspirasi warga di Dapil Banjarmasin Utara. Salah satu nang paling banyak disuarakan adalah masalah banyu barasih nang kada kunjung lancar. Reses nang dihadiri Babinkamtibmas wan perwakilan sejumlah SKPD termasuk dari PT HM Bandarmasih digelar di Kompleks Herlina Perkasa, Blok Mutiara 7 RT 59 Banjarmasin Utara, jelang kamarian Rabu 8 Oktober 2025. Dalam forum dialog, warga RT 58, 59, wan 60 mengeluhkan kondisi banyu barasih nang sering kada mengalir dengan baik. Bahkan beberapa warga harus menggunakan mesin agar banyu dapat mengalir ke rumah. Nama ulun Sri Wahyuni, ulun dari Mutiara 6. Itu, Pak, yang masalah PDAM. Kan seandainya di depan kan pian handak diganti kah kayak itu pipanya? Nah, ulun ini cuman usulan. Sedangkan di wadah kami ini kan 6, setahu ulun kan ulun di Mutiara 6, itu pipanya, Pak, halus. Jadi biar pian ganti yang di muka yang ganal, kalau di dalam halus, tetap bujur. Nah, itu aja, Pak, usulannya dari perwakilan dari Bapak PDAM, mudahan didengar, mudahan secepatnya. Banyak program-program kami yang salah satunya adalah meningkatkan tekanan untuk daerah Sungai Andai dan sekitarnya. Gitu. Cuman memang terkait dengan anggaran dan lain sebagainya ini memang masih harus menunggu waktu. Artinya bukan saat ini saja, memang sudah beberapa tahun yang lalu pun kami sudah mulai merencanakan. Cuman memang ada proses, ada masalah perencanaan dan lain sebagainya. Nah, ini yang seringkali memakan waktu. Gitu. Nah, itu. Sementara itu dulu, tapi pasti kami akan terus berusaha dan rekan-rekan yang berada di lapangan pun juga terus menerima laporan. Artinya kalau memang ini penyampaian dari bapak-bapak ibu pun akan kami sampaikan juga ke posko TRD untuk melakukan pengecekan ulang, siapa tahu masih bisa dibantukan lagi bagaimana kondisinya. Gitu. Tapi ke depan artinya mudah-mudahan dalam waktu dekat ini artinya proses pemasangan pipa dan lain sebagainya untuk membantu tekanan di wilayah Sungai Andai ini lebih meningkat lagi dan bisa ini masih sedang kami usahakan. Menanggapi permasalahan ini, anggota DPRD Banjarmasin Zainal Hakim, wayah ditakuni Prima TV memadahkan, masalah pelayanan banyu barasih akan menjadi perhatian serius DPRD Banjarmasin. Politisi Partai Kebangkitan Bangsa ini pun berharap PT HM Bandarmasih dapat segera menindaklanjuti agar banyu barasih mengalir lancar ke rumah-rumah warga. Zainal Hakim menyatakan akan mengawal aspirasi ini karena banyu barasih adalah salah satu hak dasar warga dalam memenuhi keperluan rumah tangga. Banyak sekali usulan-usulan masyarakat dan juga keluhan dari masyarakat terkait dengan satu tadi masalah pelayanan air bersih, yang mana di sini masih, apa namanya, masih belum lancar. Kadang-kadang anu masih, apa namanya, perlu pakai mesin dan itu pun itu di malam hari. Dan ini juga tentunya menjadi perhatian kami di DPRD. Dan kebetulan tadi juga kita hadirkan dari pihak PT HM Bandarmasih terkait dengan program yang, apa namanya, yang harus mereka lakukan untuk melayani air bersih warga kami di lingkungan sekitar RT 58, 59, dan 66. Kegiatan reses ini adalah wadah penting untuk mendengar langsung persoalan di lapangan wan mencarikan solusi bersama pemerintah.